Nek tanyoe geumutang bak raja Inggris. Geubayeue dalam trok tempo akan geubayeue, geulakée tempo. Sabab teungoh dalam pembangunan. Hubungan antara Aceh dengan dunia luar, dengan dunia Eropa ka awai, Teungku. Nyang keujeuet Aceh nyoe uroe nyoe dalam pantauan gob. Aceh nyoe uroe nyoe dalam pantauan gob. Kiban cara Aceh nyoe beujeuet ipeugét keu ekonomi gob. Ireuloh lah geutanyoe, Teungku. Kiban cara ireuloh, ipeupisah geutanyoe deungon agama teuh, ipeuputôh hubungan syedara antar saboh yah saboh ma teuh. Pakon? Ngat tameupaki-paki, ngat tameubungéh-bungéh. Keu leubuet udeb maséng-maséng. Nyoe uroe nyoe ka trok hon, nyang peulaku ata nyoe jameun seunoh ho uroe nyoe. Dudoe seunoh ho uroe nyoe beukeureuja. Pajan keujadian geulakée bloe takue raja Inggris. Lheueh keujadian diancam Aceh nyoe akan dicok keu Inggris, beudôh ureuëng Aceh jak meureumpok deungon Teungku Chik di Anjong. Teuntra-teuntra